Kipara baide shalom alehem jingsuk jungu jisu ya pi ba kaing kasenjong pi ba ki kebab hidon shuangi pelong kasngi buram jongga pendekos la shai tongne dua ya uble upa una yangi minsim jingshisha minsim bakut ban pinchai pinsong tu yangi shapang jimaya jonga ne jinto bakut tongne dua ko ble ko pangi ro ya mengi mane ya me mela pa ya minsim jonga jingshisha lo jongi kamta magane kasngi pendekos la knamba ngila ban song tu pura ya kejingai bagi kisap jung mensim bakui kenamba ngilaban pindrai kam ya kejingai jung mensim bakui hala kejingim jungi isne yangi toma pi pogesam baro jungi topin chai yangi bare erablam yangi pangi imsngi da kaktin jume melong utrai melong ublai jungi junom la junom ame te upa baduku mensim bakui me ko himen ko pada ngidon lai jai ki mensim ha ka bible shuangi pilong kasngi buram jongga pendekos ningkonge mensim Jungu blay kabar pada mensim bakui kabalai pada mensim jingshisha aga gospel Yohanes ningko ngai kam ke apostol sepang mensim jungu blay kam ke apostol ar kadhenyu kan sajia ha kisngi bakadu uble uong ngan tei sei yau mensim jonga halor kibriu baro kibriu baro Hindu Musalman baro kibriu unsa payu mensin jonguble kamsim la ong ba mensin bakui ne mensin jingshisha uble wai mensim jonguble kibriu baro lai pho jinda baro ban pensong tu yaki syapang ke bala ke badon hakne slapurte kabar pada mensim bakui gospel Yohanes kalanong arpho kadkod pada arpuar ngi pule kumne enda uji sulong ngakne ula persad halo jongki bad ulong topliang yau mensim bakhoit yaki pop jongno ba phimap lamap yaki mensim bakhoit kai kamram jongu ban pin khoit ulang kum ka sabon pin khoit ya jemu jumberkat ya jingat tiplam jongki briu baro da ka baphai mensim bakhoit te mensim bakhoit hana halor ki kadarung ki apostol jisu la jisu ula mipat ula persad kumba uble ula persad halor tulikmut jongu adam ula thau ya ki adam berkaim kum juru minda jisu bala mipat ula persad biang halor ki jinthau batumai ki apostol kinhun jong ki apostol lemba maki uble upa unsa pinbreng ko ya ka kubor bahasa pang jinthau batumai ya ka jinthau baningkong bada lasniu da ka pop tanrai minda da ka persad biang ya halor ki apostol uji lo thau biang ya ka jinthau katung gadur kadar jonguhi aga jinga sriem jonguhi mensim aku upin khuit nangda pada mensim jingshisha gospel Yohanes kalanong kaba katsau katkot pada kadhenriu ngi pule kumne ngan pan na upa un ayapi uwepadu nompin dengan mensim ka jingshisha bayaisa bat pi junam ka purte kamla ban priang mensim jingshisha nama ka purte ka daps mam da ka jingshukor suda jing lamler sudah dah kadau ka pertai politician nong senca kadar bat ki kito kimlong ki nong bujong jisu kimla ban pediang ka jingshi mensim jingshisha baru nom pendengan mensim bashisha un selam ya ki kristen baro sya ka jingshisha baro syapang ka beneng syapang ka jing pertai syapang ka jingika jong jisu un sa hika yangi nadang sedang un sa pinkin maru yangi syapang ki ban sawan te ini kamram jong mensim jong ka jingshisha baru Yohanes Gospel kalanang kaba kad Henryu kadlai ru ong kumnehi ba kad Henryu kadlai ngi pule susu syapang mensin jong jingshisha ka pertai kamlaman prian nama ka pertai ka syukor barabor kad Henryu kadlai enda mensin ka jingshisha wan un se elam ya pisha ka jingshisha baro unam kran yalan na yalade ende un kran na ya kata baro kabo yesngo un se yatu ya piru ke bansawan te kamu tayu mensin jo jingshisha kade kajinga jungu blay nawinda ki kristan nawinda ki riunget namda ki gentil mensin jungu blay nawinda ki kristan ban pinku dia ki donor jongki don mensin bakhuit kabalai pada mensin jingshisha to kine ki laitli kimat ki pan tongne puson tongne duai bangini yo jingkut ko daga jinga sa jonga maria to si kublay try kandat
malapin kerapin kum ya kama kamansin jong Maria tesi banlon jakasam babi juk kun jong mekat bangi kena buram ya ka daga jingi sat kami jong ka ai bangi we puwe ngini yo mensim jong uble ngi yo mensim jong gajing shisha ngini yo mensim bakut ban pin ko pinggindang yangi we pu ya kena barangi pandau kustra jongi uble badan ba barangur ko ya bupa baduku mensim bakuitam eniro ya Yesus Kristus nam la junam amen.